當大个夢想。暗到白晝會醉人，照𠊎來想，白酒係毋會醉人，係毋會滴，頭那就毋會暈。好笑啊！啦啦啦啦啦啦啦。啦啦啦啦，啦啦啦啦啦啦。Halo, selamat malam, sahabat-sahabatku, teman-temanku, saudara-saudaraku. Selamat malam, Marvin. Ya，成下自家人个東西成下仰般講吼。啊，自家口話了，口話，講口話。但自家有人講話个tujuan啊，个tujuan著sebetulnya。Tapi你愛尋一隻人了，memahami佢个arti，佢个makna，仰般講喲。成有人个tujuan baik，tetapi佢个penyampaian salah，仰般啦。你像一部分人kan，就都基本上想吼，你話佔到一隻人，你得有幾多，樣講咯，意思啦，得有幾多，基本你幾多，樣。Jadi，係講untuk𠊎个kepribadian，樣啦。係講有人樣tertindas，樣啦。Tertindas到，意思講，人都，意思講，佢對佢該隻貨樣啦。對到老意思講到不知道佢个樣啦。Jadi，成下係講，自家會看毋落眼樣講啦。就是自家个心中意裡肚啊，自家kan想咯，欸，這貨，佢會樣對佢个樣啦。你成下自家會企出去个啦，企出去講一兩句口話樣啦。有兜時佢恁樣想啊，佢分你分我幾多鐳个樣啦。Padahal个吧，自家毋係有一隻意思講咯。Mengharapkan segala sesuatu樣啦。Jadi pada prinsipnya tu樣形嘛。Pada prinsipnya啦。Karena kan人个東西歇到在這，係講untuk分𠊎樣啦。Pada佢个prinsip啊，能夠自家毋曉做到一隻日頭啦。自家能夠自家毋曉做到隻日頭啦。Setidaknya啦，自家做到隻人啦，愛曉做到一盞火來樣啦。意思做一盞火來啦。雖然佢光線無恁大，佢光線無恁大咧， Tapi setidaknya mah曉bermanfaat untuk分人恁樣。啊，這差毋多意思講到一隻arti kehidupan恁樣啦。上下自家分明，自家分明kita自家讀出个書啦。Apalagi在這面書裡个話吼，呀，在這面書裡个千千萬萬人來想你，千千萬萬人來看你。Jadi，千千萬萬人來擄你恁樣啦。係不過較金了，佢都袂驚火。不過較金啊。Jadi，各人啊，各人有各人个思想，各人都有各人个想法啊。Halo, Lungko, apa kabar? Baik. Baik. Jadi，啊，這兜話自家毋曉落來memaksakan一個人个腦中个想法，樣啦，這無腦中个想法啊。Baik, baik selalu. Jadi自家講了，啥恁多人會，佢會，佢kan意思問自家樣啦，𠊎食飽了，佢問自家樣啦。Tetapi上下自家毋jawab佢，佢毋jawab佢，都rasa，都講rasa，有隻kesombongan恁樣啊。自家愛來jawab得來，tetapi自家mengatakan apa adanya樣啊。叫講自家毋曉搞笑了樣啦。Jadi，上下自家做人juga，呀，這个inti樣啦。自家係講起這个inti樣啦。人个心真正係難terka。人个心恁難terka。Penyampaian baik，都人來擄自家，講自家begini, begitu gitu ya. Padahal話自家menjawab segala sesuatu dengan jujur，樣啥自家會講jujur樣啦。Kemungkinan kampung jujur juga恁多pembohong kan yang begitu ya. 意思講落啦，kemungkinan besar樣啦。像misalkan有隻kampung，kampung jujur來講啦。Di kampung jujur juga banyak yang pembohong樣啦。比上下，自家回答人个口話啦。自家回答佢，其實哪會想轉別堂去了樣啦。Jadi係个untuk分自家來dewasa人啦。佢有一隻akal sehat个人，ataupun佢有pengalaman个人，mungkin佢都毋會樣想。Tetapi上下，自家毋係講愛menyakiti hati sesama begitu ya。像一隻人佢kan問𠊎，哇，你幫到哪儕哪儕，你得到幾多鐳樣吼。Jadi係，這个事情，這个生事話，自家愛解決分佢聽。能夠自家解決分佢聽嘛，佢都自家恁sombong搞笑毋得樣啦。哦，𠊎講，𠊎無得買，𠊎講，𠊎無得買，也係無人分𠊎買。𠊎愛做人話，𠊎做到𠊎自家。𠊎愛做人，𠊎愛做到𠊎自家。Ketika該兜人佢會欺欺人恁樣啦。不知道該一部分人，有該一部分人，點點佢毋應佢，bahwasanya佢都毋係𠊎人恁樣啊。比較人會看到毋肯來講了，佢會企出去，會講上一兩句話了。Jadi，該講像𠊎啦。像𠊎樣人來講啊，毋係講berharap，berharap麼儕分自家，menaruh一個harapan，博人分自家恁樣啦。Jadi係，𠊎講，kalau自家在這世界這生存啦。Ketika係講自家試著看到樣人啊，seakan自家kan berdasarkan一隻rasa kemanusiaan樣啊。Berdasarkan一隻rasa kemanusiaan，因為佢對處个話，juga係人樣，隻人類樣啦。人類東西話，只有自家無得分，對於佢得分過分無理無由樣形啊。Jadi𠊎个jawaban，𠊎講，能夠𠊎毋曉做到日頭啊，能夠毋曉做日頭啊，setidaknya啊，自家愛做到一盞火來樣啊，一盞火，只是毋曉照到全世界啊。Setidaknya會分人隻光線樣啊。Let's say，係無一隻arti kehidupan。Jadi sesungguhnya自家生存在這隻世界裡底啦。Jadi自家belajar，自家愛學習个，係無學習个。Belajar，belajar， walaupun啦，能夠自家毋曉做到最一好在這世界裡。Tapi setidaknya話，setidaknya自家愛曉改革，愛曉改變，還再學樣啦，再學，學好來，使到合這個隻生存啦，有隻arti啦，在這有隻arti，有隻manfaat, jadilah manusia yang baik walaupun kita tidak bisa menjadi yang terbaik恁樣啦。Jadi上下kita usahakan會想，有人會想，你得幾多，人分你買，tetapi𠊎 klarifikasi啦。Untuk這樣形kan，自家毋係講mengharapkan一個imbalan ataupun siapa yang merasa意思講咯，哦，都買佢會幫到佢，佢分佢買到atau買東西。Sebetulnya itu pemikiran yang salah，个恁salah想个人啦。Jadi，上下自家會用想，想到該一部分个呢。Mungkin个pikiran係分dangkal恁樣啦。个pikiran係分dangkal, selalu memikirkan hal-hal yang negatif恁樣啊。Jadi佢恁少想咯。佢過多話membaca人家个pikiran, membaca到該一個壞處个啦。對人家membaca人家pikiran，恁多个壞處个啦。Berarti kemungkinan besar恁樣啦。佢話還愛分belajar tentang一隻喊做arti kehidupan啊。只是講到在這世界个生存樣啦。Karena kan毋係人全部本下人曉像這個思想樣一樣樣啦。咁這世界kan，一粒穀啊，也食出千萬樣人个。當啊，自家做一隻人juga sangat serba salah啊，兩班講serba salah。Jadi tujuan sih, tujuan sih kan, tujuan kan. Tujuan kita sesuk dia yang kita. Manusiakanlah sesama manusia yang kita. Jadi,佢juga係隻人類樣啊。佢隻人類吧，佢juga有親戚，佢juga有爺哀，佢juga有兄弟姊妹樣啦。Jadi, manusiakanlah manusia樣啦。你有若爺哀樣个，佢juga佢係个爺哀樣个樣啦。佢misalnya自家講生佢燒烤會樣啦。你吧，若姆幾百空挵出來啦，樣講啦。佢juga係厥姆幾百空挵出來樣啦。Jadi自家愛講你幾擺都無人認个。上下dikarenakan，忒分melewati一個ambang batas樣啦。Jadi變一恁keterlaluan差毋多樣啦。Jadi otomatis人清楚，人清楚看到，會毋係恁樣啊。人看到，有兜人看到，有兜人佢kan hanya看到佢正知樣啦。有兜人佢看到，hanya berdiam diri樣啦。Tapi有兜人看到，佢毋曉berdiam diri, bahwasanya ini tidak boleh dibiarkan樣啦。Sebenarnya𠊎毋會認个人家用心吵吵鬧鬧在這邊哩哇。𠊎juga毋會知道，毋會認个人家多生事樣啦。Ya, tapi dikarenakan dia在這media裡底吼，在這面書裡底，這千里眼順風耳面書喊咯吼。Ya，過了自家juga係一隻人類juga，樣啊。佢兜儕juga係一隻人類juga，樣啊。Nah, di sinilah saya membahas tentang齊儕係人類樣啦。自家齊儕係一隻人樣。Jadi自家齊儕係一隻人，kalau你分人樣對待，樣形你就會好樣。Apalagi，你若愛，自家若愛用將心比心去想，將心比心去講樣啦。Jadi你這個posisi，若愛tukar佢樣。Jadi，你分人家來欺負，分人家來講，分人家來罵到，愛死之手，手輪死手，頂下來樣啦。Jadi，可能自家知道，上下自家知道樣啦。Sebetulnya，這貨个dosa係係麼个東西對你樣啦。Jadi, apa sih, seberapa besar sih dosanya pada diri anda樣啦。Jadi，摎這世界樣啦，摎這世界樣啦，佢少你就在樣。Jadi，自家juga上下自家看到樣啦。係个恁多久，kemungkinan besar啦樣啦。也係自家親人untuk來看啦樣啦。Tetapi係講，自家講，𠊎老實，老老實實講分kawan聽啊。Tapi𠊎个講，𠊎个tujuan啦樣啊。𠊎个tujuan dikarenakan saya melihat mereka itu, ya, sesama一隻人類啊，樣形啦。Jadi自家毋係講menawarkan niat baik kita毋係，tetapi這个rasa kemanusiaan sehingga成下自家會企出來講一兩句話樣啦。一隻知道，𠊎想佢juga係人，佢juga係人樣啦，佢juga係人樣啦。Jadi自家juga經過哩恁多這樣个事情咯，在這社會這面處理个吼。Jadi hal-hal yang buruk, hal-hal yang buruk telah banyak kita lalui dan juga kita lewati樣啊。Jadi毋係講到自家愛尋一隻風聲樣啦，毋係尋一隻favor樣啦。已經係講untuk bagi分𠊎樣啦。Bagi分𠊎樣hin，啊，你愛尋風聲，你無做juga無食，kawan哈。自家無去做啦，juga無好食个樣。你尋个麼个風聲个樣hin。Ya, mungkin kita saya bertanggapan kan, oh,佢企出去，佢係想愛，意思講咯，ada maunya樣hin啦。Tetapi ya，人愛來樣想，juga毋會masalah sih。毋會masalah，karena各人有隻kebebasan。各人有隻kebebasan个想法，佢有隻hak樣啦。Tetapi𠊎个tujuan，𠊎个tujuan个untuk尋朋友个，karena dirasakan一隻𠊎一隻人類，𠊎juga識分人家樣搣你。𠊎juga識分人家樣hin，ya，講到死滿手，𠊎juga識分jatuhnya terpuruknya，兩半hin分人家打落樣啦。𠊎juga識樣hin kejadian。Tetapi hal seperti ini, orang melakukan hal seperti ini pada diri saya, saya tidak pernah menganggap bahwasanya itu adalah suatu beban ataupun derita樣啦。所以係講人對到生啊，對到一隻人樣啦。Ya, karena自家kan kalau lihat media sosial itu, kita tentunya juga pro juga kontra. Ya，𠊎自家看到毋好，tentunya自家知道，𠊎想𠊎會企出去講一兩句話，itu hal yang wajar, ya. Hal yang wajar. 啊，你自家毋係講untuk來mencari siapa yang paling pintar。自家你企出來，bukannya kita mencari siapa yang paling hebat樣啦。Tetapi自家愛尋到，愛尋到个啦。Sebagaimana kita bisa menghargai antara satu sama lain樣啊。Jadi你自家你愛分人尊重，juga愛尊重人樣个啦。生啊，自家看看，有兜人kan搞到無老無嫩樣啦。麼个老人juga，老人juga意思，分人家搣到老細人子樣个啦。Jadi sementara自家愛來拿來想，佢个錯處啊，幾多大樣，一部分人佢罵了，罵了完全無辦法禮貌，無辦法禮教樣啊。Ya, tentunya像自家哩，自家karena自家生下會曉企出去，karena自家menganggap mereka itu semuanya adalah saudara, teman, dan keluarga樣个啦。Kalau bukan kita untuk saling memberikan一個喊到teguran樣个啦，這毋係講尋相拗个。自家毋係講愛尋相拗，𠊎juga盡懶个人家相拗。啊，你在這面書裡个啦。Karena banyak kejadian yang sudah berlalu，𠊎拿jadikan𠊎个pengalaman，𠊎个momen hidup樣个啦。做𠊎个catatan。Jadi di situ，啊，該時候𠊎撿出kesimpulan來啊。今日个kesimpulan自家愛分學啊。分學kadang-kala自家hidup kita ini seringkali kita menyalahkan orang lain. Padahal自家kesalahan嘛，自家juga有kesalahan。恁樣，tapi自家个kesalahan juga毋做得limpahkan untuk分人恁樣啦。Apalagi人个kesalahan毋係幾多大，毋係講幾多大，lalu自家來vonis佢个bahwasanya dia adalah orang yang berdosa恁樣啦。摎仰講咯，摎這貨啊，个罪惡，个salah就盡大了，seolah-olah自家無罪，恁樣自家做人嘛，毋做得begitu恁樣。自家來menghujat人，自家來memvonis人，自家來menghakimi一隻人。這一個penghakiman嘛，毋係dari這個manusia啦，毋係dari這個manusia裡底啦，毋係這anak manusia untuk memberikan這個penghakiman untuk分這個這世界中間个人啊。Jadi，有兜人更加恁樣形。Apalagi kan，真个對佢講了佢無半粒面子恁樣。講了佢無半滴面子，sampai徛頭毋起啊。Sampai佢徛頭毋起啊。Jadi，麼事就做人做了恁樣个。Apalagi mengenai个人去tolong就係恁樣。Mengenai一隻人去tolong就係恁樣啊。𠊎知道啥事生機會untuk分佢吧。Mungkin下二擺別日佢還會tolong到自家哈。就該兜人生啊去想，佢想係人，有兜人佢恁樣想，也個人思想。今日到自家，到這貨去出來，今日到mengharapkan一個imbalan dari si A, si B ataupun si C。Tetapi𠊎講佢聽啦。佢話，你salah，想salah樣。這tergerakkan，這一個gerakan呢，dari心肝啊，dari心肝啊。毋係見人曉用个鐳去來買哦，毋係見鐳曉買到人哦，各位。毋係見人曉用鐳去買哦。毋係見鐳曉買到人个，樣樣。晚上啊，自家，所以頭先，啊，自家kan看到，一部分个kan十分arogan个樣，你知很arogan樣啦。Jadi，摎个懶鬼樣啦。像个摎，好講，像个摎个懶鬼樣啦吼，arogan哈。Tetapi吧，這個對方啊，這對方啊，對个老人啊，有麼意思个樣个？有个麼意思个樣个？意思講用arogan咯樣个啦。Jadi，當下自家想起，這memang毋係，毋係自家个urusan。Itu memang kalau mau dikatakan itu memang bukan urusan saya. Oleh rasakan, oleh karena自家rasa dah. Jadi saya mau rasa kemanusiaan lah. Sehingga自家yang bertampil lah dah. Dia mereka愛尋到siapa yang paling hebat, siapa yang paling pintar gitu lah. Tapi rasa jejak kemanusiaan sebagaimana kita ini jadilah manusia yang baik walaupun kita tidak bisa menjadi yang terbaik kan lah. Jadi alitit ngai alitit. Ai rubah轉𠊎人變啊，樣呢，saya menjadi diri saya sendiri, kembali lagi ke identitas saya sendiri啊，樣呢。生𠊎會看到會吹過了，看𠊎人樣呢。這個因為𠊎都juga係一隻人類，有perasaan个人樣呢。所以生啊，自家毋係講愛喊佢，愛menyetopkan，毋係。Tetapi自家講話，jangan sampai berlebihan對於一隻人樣。𠊎juga，自家juga毋係講善人啊啦。較好講到自家都，𠊎juga毋係好人啊樣啦。Saya bukanlah orang yang baik樣啊。Tetapi𠊎話曉知得，曉相對个好个毋好樣形啦。𠊎毋係好人，tetapi𠊎曉相對个，會个好，會个毋好樣形啦。Biasa kita saya biasa就，𠊎jujur aja，biasa kita saya就，又langsung敲電分𠊎，Messenger分𠊎，講阿龍千兩萬兩萬兩萬兩萬。這都所以上下自家會知。Karena咧clip suara𠊎juga毋像幾多儕樣啦。𠊎juga毋像幾多儕樣，一滴滴个post人，一滴滴个post人樣啦。𠊎juga毋會用post人。Tetapi自家啊，自家juga毋係愛尋musuh出來个。自家毋係尋musuh，毋係尋到自家裡搞，毋係講哦，masa𠊎愛恁重複个貨，𠊎juga毋需要分人來重複。人類係manusia，無係人類啊，人類啊。可能𠊎再想起隻人類吧。自家無想到隻人類樣啦。Jadi，自家就想起隻人類，世界正曉memanusiakan一隻manusia，𠊎想佢juga係人類。人類話毋做得自家都忒分，忒分過分對自己，apalagi老人家樣个啦。雖然係juga咧，花姐juga幫擺分𠊎罵你，tapi𠊎罵你人咧，𠊎就rasa penuh rasa menyesal啦。Apalagi該係tolong了自家人，去救了自家人樣啦。所以該本日𠊎會企出去，𠊎毋係講untuk做pahlawan。𠊎毋係講企出去untuk來做pahlawan啊，tetapi untuk來menyadarkan sesama樣。Menyadarkan sesama kalau自家識分人家tolong你。生啊，自家來想啊，自家來想，自家會有一痛苦咧，自家會有一難生。吂講過啊，吂講過自家兄弟姊妹也愛親戚條tolong到自家啊。Tetapi咧，別人自家毋識遇過佢，自家毋識見過佢啦。Udah jadi kucing kita ini dulu lung. Semua udah jadi sepakati. 自家juga毋識見過佢，自家毋識遇過佢。對佢係講，佢曉幫助到自家啊，自家愛多多感謝佢。你想係啊，講呢？𠊎講你佢會錯無？𠊎係佮花姐juga無聯絡，無聯絡買東西。Tetapi dikarenakan有人敲電分𠊎，佢講，哎喲，佢講，若龍親企出來講一兩句話了，無點點，佢講。Jadi𠊎知道，自家知，自家biasa有看，自家biasa有聽樣啦。啊，這兜話全部𠊎menganggap itu saudara dan keluarga樣啊。 對，對，著，著，著，著。 你問，你有聽著無？你先講著啊。 有啊，有聽著啊。𠊎kan從頭kan𠊎看你live kan17 menit yang lalu saya ikuti咯。 哦，呀，呀，呀，呀啦。意思呢，上下自家kan毋係講愛人家，人家是非樣啊，係啊。 係啦，毋係講 人家相拗樣啦。Karena自家belajar dari過去个事情那樣啦。 Betul。 Jadi，能夠今晡日自家能夠做到這日頭來這个光線發這世界，setidaknya自家曉做正來有燈那樣啦。 Betul, menerangi lah, menerangi lah. Jadi，呀，該毋著个吧，自家，該意思 講咯，該毋著个自家tutup mata，maksudnya begitu kan？ Iya。 毋著个自家tutup mata，著無？ 啊，係哇。 Oke。 意思講，該意思講，有兜人佢kan。 Ada satu pertanyaan, kenapa kamu menutup mata untuk sesuatu yang tidak benar? Itu tidak menyalahi Tuhan. 𠊎 kan問你， artinya ada sesuatu yang tidak benar kita menutup mata，你講著，你講係。 啊，樣形啊，該毋著个話，自家像umpamakan你kan講這話。Sebenarnya你講个apa毋著个生事，jadi𠊎愛落去講著來，樣形啊。 Baik，啊，你講个，你講。 Jadi kan意思講，老尾就開tudingan、fitnah，樣哦。Apalagi terhadap siapa itu? Misalnya contohnya siapa? Ya，這下kan自家講差價个事情。 Ya, maksudnya objeknya siapa? Manusianya siapa? 𠊎講這話語，佢兜sakan問。話語分你幾多路呢？𠊎講berdasarkan𠊎个心中，𠊎無講到自家知道了，知道自家看到毋過目，正自家會企出來講一兩句話，會salah無memang meskipun該毋係𠊎个urusan樣个啦。 毋會salah个。 Namun一部分，佢講會十分berlebihan, makanya自家知道恁geram啊，樣啊，係講這个unek-unek，自家無講出去，jadi𠊎知道吧，恁無，恁rasa bersalah, tapi自家知，自家有看，自家有聽，樣啊。 Iya. Misalnya seseorang punya rasa penasaran terhadap kasus ini, apakah juga salah menurut kamu? 該kasus係tentang麼个？ Tentang Merah Putih ya, Merah Putih ya. 哦。這sebenarnya Apakah salah orang penasaran terhadap kasus Merah Putih tersebut? Karena saya termasuk orang yang penasaran, maaf. Salah啦，karena吂夠開放啊，吂夠開放。 吂夠開放, baik, baik. Nanti kalau saya balikkan pertanyaan ke kamu, kamu jangan marah loh, Long. 啊，你去講，你去問。 Hanya 毋接人个電話，打電分人啊，dia. Cuma pakai doang ah. Apakah menurut kamu sesuatu yang wajar? Nanti saya akan tingkatkan lagi. Tingkatkan lagi, kita. 𠊎 cuma 講一句哦，對。 毋講masalah，毋masalah，ngaji。 啊，baik。 Jadi自家這下kan拿來ukur這下个zaman啦吼。 Baik, begini ya, hanya講begini ya. Jadi，這下个 zaman mungkin𠊎知道untuk分𠊎話，毋會講兩班heran，該个毋係講凊彩，毋係講麼个東西，mungkin人少佢个會脫衫。 Oh, ya, baik, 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 baik. Saya terima, baik, baik, baik. Oke, oke, oke. 過了厲害，你看你个社會用厲害，社會用。Tapi係講，佢兩 儕 Begini, Long, kamu harus persempit dulu, harus dibuat lebih apa, lebih fokus dulu. Ini adalah orang per orang, bukan tentang di suatu pantai. Iya kan? Iya, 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 iya. Ini orang per orang loh, dua pribadi loh. Iya. Jangan kamu katakan itu sebagai tentang kejadian di pantai. Jangan kamu katakan itu kejadian di pantai, itu di suatu tempat umum orang pakai bikini, itu tidak bisa. Itu kamu masuk angin namanya. Itu namanya kamu masuk angin, Long. Anyong hen, 自家分persempit來分。 Baik, baik, saya siap. 扣錢分𠊎，你扣錢分𠊎啦，kan? Kan? 𠊎分破人，𠊎分破人。 Atau𠊎扣錢分你，jadi你kan Bukan. 毋係講你个masalah。 Baik，你扣錢分𠊎，你扣錢分𠊎，你分破人，你istri orang。Baik。 Jadi anyong hen啊，毋係你扣錢分𠊎，𠊎 langsung 脫衫分你看，anyong hen嘛。 Loh, ngapain lu pakai BH aja? 你下anyong hen啊，你啊，一下接電，接電kan lalu你扣錢kan意思講 Kan kamu yang telepon, gimana sih? Jangan dibolak-balik dong. Kalimatnya kita sepakati dulu. Kamu yang telepon. Kamu seorang istri seseorang. 該𠊎都毋知，該𠊎都毋分明啊。 Nah, makanya saya bilang, kita pertegas dulu kalimat-kalimat ini. Ya kan? 你扣錢分𠊎，你seorang分破人。Tunggu, tunggu, tunggu, tunggu. Saya selesaikan. 你扣錢分𠊎，你seorang分破人，istrinya seseorang，扣錢分𠊎倈子，cuma memakai BH. Ataupun saya balik. 𠊎 seorang分破人，𠊎 istrinya seseorang，扣錢分你隻倈子人，男子人。Oh, saya cuma pakai BH. Itu yang saya pertanyakan. Yang kita jangan masuk angin, Long. Kita nggak boleh masuk angin. 你个penjelasan，𠊎 juga 毋曉講到信到sepenuhnya、seutuhnya。你kan講扣錢，係真實，你隻分破人扣錢，也係倈子人扣錢嘛，𠊎還吂有啊，毋知。 Ya, tapi kan narasumbernya jelas, dia sudah mengatakan tidak ada bantahan. Itu sudah dinyatakan luas secara Facebook, tidak ada bantahan. Oh, telepon Om Jojo ah, kan? Ah, 你聽下這啊。啊，你知道？ Tidak, tidak, tidak. Ya, 你喊佢上來，你喊佢上來，同佢講，𠊎 bantah 佢，喊佢上來。 𠊎喊佢上嘛。 Undang dia naik. Kalau dia tidak berani naik untuk berargumen, berarti dia itu asal ngomongnya. 你乜asal-asal ngomong。你乜 Saya tidak asal ngomong. Saya tidak asal ngomong. Itu berdasarkan kan informasi dari Onto. 小強，小強。小強 itu disampaikan oleh Tampalak. Begini, apakah 你毋相信 Tampalak 講个話？Apakah Tampalak 講話會騙人？Tampalak itu orang yang jujur loh, anakku Alung Chin. 你下kan，你下你kan講，哦，你相信 Tampalak。Berarti mungkin kemungkinan besar 你kan聽到kabar burung咯，聽到kabar burung. Sedangkan aja Tampalak Tidak, dia orang yang jujur, anakku sayang. Berarti 你 Tampalak 个師傅咯。 Nah, 你會講佢師傅的。Kita mempercayai bahwa dia orang yang jujur begitu loh. Yang mana講師傅个徒弟nah, emona. Wah，你 berarti 你，berarti 你吧，你 Tetapi saja aja gitu berbohong, 嘛兩班會講jujur 樣形啊。 Baik, di mana bohongnya Tampalak? Di mana bohongnya dia? Jadi講saja kan，佢講masa-masa分𠊎兩條个kan。 Nah, Kalau soal itu, saya mohon maaf anakku.𠊎都毋知哦。 啊，所以你就說，對啊，berarti betul, betul. Untuk membuktikan apakah benar ada atau tidak,你print out你个種，你rekening，有个無，係無啦？ Loh，佢bersangkutan 你看，你劉本天看，你看呢，Om Jo sindir secara halus. Yang sindir itu lo, bukan gue. 劉本天看，你莫去巴拉𠊎呐，你幫𠊎定親咩名字？你害𠊎啊？Aku udah tua, bro. Kau janganlah menjerumuskan aku. Makanya你想，其實你來，你當巴拉親你了。 你看，你看，叫啥又送𠊎哦，𠊎就𠊎差毋多𠊎哈，𠊎有講過喲。你啊，弄親啊，你幾百來啊，你無，今年無種个。有，佢嘎嘎嘎个種个。Mending kon kerja samanya, ayo. Ayo, matilah aku. 你無仰啦咯，你做人啦。 仰般啊？ 你無仰啦，你想要害𠊎。 𠊎無害你，𠊎mana敢害人？ 你buktinya你嘎嘎劉本天看都seperti kerja sama itu kan. Lalu menuduh𠊎begitu. Ya，佢這你个pandangan吧，龍哥malam Bang Jo. Balik angin sudah pro lako，係吧？ 係呐，係呐。Karena佢kan orang yang jujur, kita harus dukung dia gitu loh, bro. 你這，你這，你這老鬼啦，佢話毋係heran佢都老老烈樣扮好壞，扮好壞啦。你識看過个功夫片？ Nggak bisa, itu kan asumsi, itu pendapat kamu pribadi. 𠊎 membela yang benar啊，𠊎 seperti baja hitam啊，𠊎 grup baja hitam ini nah, cuma ah. Salahnya di mana kalau saya itu orang-orang baja hitam? Saya membela yang benar, kawan-kawan. 毋係，毋係，毋係salah，你毋係salah。Tapi kalau dia, kalau bisa kan menghadirkan baja hitam, ali dia ngesot你都usah sot到你sampai ke akar-akarnya. Cuma baja hitam udah nggak aktif di FB。你都usah dia，像你usah狗頭狗腳个，dia partai dia ngai bubarkan dia ka baja hitam啊。 這，這貨來了啦，這貨啊，kawan來了啦。 Aku nggak peduli, asal nggak baja hitam diuli dia tak kipong ngai. 佢幫你啦，佢頭佢幫你幫袂死，就尾佢个電腦分你鎖得掉，得毋知會300個啦。 佢入鋪頭有烏金係咪tanda龍啊？ Berarti udah用个啦，udah開始愛抽風啦。 你外面， Biasa kan 你看，你看，你看，你看，你看，你來自啊，你有用無用？你講愛抽風了啊？Kalian bayangin, ini manusia, ini manusia apa dia？講愛抽風了啊？ Setahu𠊎kan人家講，抽肉都若烏金嘛，用你啦，你个開抽風，毋係，毋係 salah。Ya, tapi jangan yang jahat-jahat gitu dong. 𠊎 kan cuma講有烏金，係無啦？講了，mungkin你無細量kan做得。 你kan問𠊎个pendapat，𠊎pendapat kan mungkin係毋知啊，佢有買死老鼠，有買東西，樣个啦，到jam下咧。 Oh ya ya, bisa diterima sih, bisa sih, bisa sih. 做麼你會想，做麼你个會想，你个抽，會抽風哦，樣个啦。 𠊎吂細量。 哦。 老鬼Jojo wasit yang paling adil. Tuh, Oktaviani udah mengakui ya. Jadi Tampalak, kamu jangan lagi menuduh-nuduh saya. Saya sudah punya dukungan satu, Oktaviani sudah mengakui saya wasit yang paling adil. Saya membagi waktu bicara kalian, ya kan? Kan main Itali wasit. Iya, Pierluigi Collina. 目珠大大隻啊，笑笑就吂愛對對。 你會來問阿吂細量？ 𠊎dari untung啊，𠊎 dari Met Liposi啊，9 Liposi 嘛啊。9 Liposi嘛，該係了。因為9 Liposi嘛，該係了。𠊎無講看你啊，咯，因為你呢，種人怕啊，單挑啊，咩咩，年到咩真破事哦。 到尾你咪唱老歌去啊？ 無啦，个真討厭咯，真討厭咯，你莫講佢哦。佢行真討厭，你笑佢家咧，莫講笑佢去，你个講家你罵咯，行真討厭咯，莫搞。攏攏愛哈，攏愛睡目。 好，感謝，感謝啦。 OK，OK，拜拜。搞笑呀，攏呀。 毋會，無masalah，無事情。無事情，無事情。你出奶奶食了呀？出得牛奶奶食。時間無等你。龍哥，Tungkolo kui face sama Tampalak sudah damai, jangan bahas lagi. Oh. Oh iyalah. Nah, di situ係講kita sa damai berarti kan kokiang lo, karena sika titit bah. Sesungguhnya bah, mesti jauh tewa nyonghin sebenarnya. Karena mungkin有sedikit kesalahpahaman, sika kan nanti. 要berdamai, damai, damai itu lebih indah. Jadi, saka自家對於這兜人無結婚berlebihan了，恁樣過分咯。到尾𠊎會講，恁樣過上下，上下，到尾𠊎會無麼愛用啦。Sebenarnya客家人係真正過个人咯。Sebenarnya itu，客家人最淒涼个人。Dalam arti你無聽salah，你無到𠊎都，博你兜儕，博你兜儕淒涼𠊎。Tetapi𠊎講話客家人最衰過个人。Jadi，根本哦，正有到這media好搞呀。根本正有到這media好搞，有這FB好搞，上來尋一兩隻朋友个，客家人相隨，客家人相隨打落，相隨破壞，相隨講壞。Jadi untuk分自家來想，有麼个意思个用做人。這毋係𠊎會教吧你，毋係𠊎阿龍親會教吧你兜儕啊。毋係𠊎阿龍親會講聲分你聽啊，tapi佢fakta生生樣人啊，𠊎客家人必須兩個人。Dari dulu sampai sekarang dah. Baru lian Tokyo li kian年前人有media好搞。來弄搞不落啊。所以𠊎有隻kesadaran，𠊎仰講話，係講𠊎無隻kesadaran，人話𠊎仰講話有个。這下算係真，佢兜儕係有個恁好了喎。所以𠊎毋曉毋會改人啊樣啦。佢毋愛吧，毋係佢兜儕，佢毋愛吧，𠊎自家樣。像往擺往擺樣。往擺自家，啊，自家想起身，自家看起身嘛，自家做隻客家人樣啦。啊，樣形啊。到尾會毋曉一個masalah樣啦，一個生事樣啊。到尾會毋曉坐等來好好講，坐等來意思啊，都講上一兩句好話樣形啊。阿爸个無好話好講樣形。所以𠊎無麼个會聯絡FB裡底樣啦。啥，自家看佢兜儕樣形，白白細細啦。Jadi untuk bagi pun𠊎把个過去事情咯樣形。到尾，𠊎想𠊎kampung肚裡歇到𠊎都夠𠊎，你know。夠𠊎，你know啦。𠊎把有得夠𠊎，你know。自家愛尋一個pandangan呢，尋一個pandangan，想兩班想聽佢兜儕學習个嘛。Tetapi自家看起身嘛，該都別个，該又過parah樣形啊，lebih parah lagi daripada kita樣。Jadi𠊎个pertanyaan啊，我自家个pandangan。Jadi mau sampai kapan harus terus begini ya? 愛到幾時啊？食kopi啊。這莫講，莫講sesama客家人相隨會，相隨屌啊，相隨屌，相隨講壞，相隨打落樣啊。Jadi，佢个好處啊，自家搞這个FB啊，也會得放到樣个好處啊，有个好處無樣形啊。該無辦法manfaat个東西。這毋係教別人嘛。這自家毋係教別人，tetapi這把di atas自家kesadaran sendiri啊。Jadi, walaupun自家毋會變到最好，setidaknya分學好來啊，分改變好來，分來弄。哦，marah-marah呢。該罵𠊎，毋罵𠊎哇。𠊎話知道juga毋會幾多，yang penting𠊎jalan di atas jalan saya sendiri。Egois人selalu个樣好笑。全部擺个分人用comment到，用个个咧咧咧，𠊎就應該盡，tapi這下𠊎試著bahagia。幫擺个分人家用comment到，𠊎就應該盡啊。Tetapi這下个分人家用comment到的，𠊎試著𠊎吧，盡bahagia。因為𠊎知个毋係𠊎對手了，樣。𠊎有个朋友佢來對手。大哥kena lopai sindir dia marah-marah, marah-marah lopai juga. 但有兜人佢曉變，有兜人佢曉變，大家毋曉變就無變哦。大家腳趾公向上天哦。等下腳錯了，腳錯了，分佢來變佢了。有兜人佢曉變，有兜人佢毋曉變，講曉變就無變。毋曉變个都無變了。等到个腳趾公啊，向上天了，哎喲，腳錯啊，个分佢用泥補我啦。Jago kandang就gonggong lagi kalau di luar rumah就hujan lagi ke depan rumah orang。全部擺𠊎唱𠊎盡刺激分人樣講話了，tapi這下𠊎盡感謝你。因為𠊎知吧，多多滴滴你得个兩句話啦，得个兩句話𠊎試著𠊎有个，𠊎想𠊎有个試著，呀。Kalau kita lebih dewasa, kita tidak perlu harus meladeni anak kecil. 𠊎毋嫌你个話，𠊎毋嫌你，就問𠊎話，𠊎話過dewasa人，𠊎毋需要ladeni你樣啊。Tapi你愛感謝𠊎，𠊎分你kesempatan，你有hadir di live di YouTube，你有komentar樣。你有komentar樣啦。Berarti𠊎个還有隻好處咯，untuk分你。𠊎有好處都分你，懂無？𠊎有分你機會你，懂無？Jadi𠊎毋會講，哦，你komentar到𠊎就試著毋好了，𠊎就試著𠊎會徼恨。你comment个3萬零去啊！無怪得你翻講𠊎聽𠊎翻在你分你comment啊！講你聽，無怪得咧，你講𠊎聽啊！𠊎翻阿龍親啊啦，翻入啊，入分你翻去comment到你對啊！Bila perlu你WiFi，你WiFi會抽了啊，會抽吂辦，你講𠊎聽𠊎共你辦辦啊，少做你翻comment去啊。因為𠊎吧毋曉聽你，就幫𠊎講聲分你聽，𠊎毋曉聽師傅子。這跟老𠊎師傅樣形，弟弟𠊎師傅樣形話，𠊎都毋會聽佢樣形。Di rumah makan。對，就講呢，𠊎講話常常恁樣blak-blakan。𠊎講話啦，講話樣memang樣blak-blakan樣啦。Karena𠊎 menghadapi segala sesuatu，𠊎係常常恁樣。𠊎人hadapi一開始時咧，langsung个𠊎面前裡頭𠊎喊過，𠊎喊過毋會分人機會講話个人。Kalau ketemu到𠊎對方个樣啦。因為自家毋係Singaompong个，因為自兜客家人kampung裡歇滿20年个人，你毋知哦。客家人啦。你kampung肚裡歇滿20年个人，你毋知哦。有啥講錯？ Tapi係講𠊎 salah 𠊎 juga 驚呀。係𠊎 salah 啦，對人啦𠊎 juga 驚。Kadang自家人。所以上下自家會講，這世界上無分自家驚个。𠊎最驚就驚天，驚天驚地个，驚這地塌下落啊，塌下自家離開毋得咯。驚天啊，天塌下落，驚驚啊，就會啊。Untuk lidi deba, hamda cika menghargai, menghormati ya, yang dah. Karena sesama umat manusia. Sesama umat manusia ya. 你 waktu di rumah baja hitam, kecil hutan lagi. Ini belum. Kak Sefo, jago kandang. Cari tak, tak. 你得有天光，得有過年，𠊎分你隻紅包。你得有過年，𠊎分你隻紅包。過了兩隻甜粄仔，轉了屋下。過了兩盒水，一雙 sepatu 著安全。對。得有你 kuota，就你 kuota 得手咧，你講𠊎聽，𠊎入 kuota 分你。等你啊。Berapa perlu kah？𠊎毋使金粒，毋使金粒啦。𠊎放𠊎眠床頭，你翻得了天光了，𠊎買你手指公票。敢得你得久久。這，按到這一流的，我這个 comment，今日𠊎都還無來 tanggapi。因為這，𠊎有 tanggapi 這，這毋係𠊎對方啊。𠊎 menganggap，selalu menganggap个細人樣樣形啊。這細人樣樣形啊，啊，小妹kan kiko kebakaran jenggot嘛。就你陪佢哦。Jadi吧，自家話無搣佢哈，都真 kiko kebakaran jenggot。Kiko emosi哦。講佢。算𠊎阿龍盡好咯啦。算𠊎阿龍盡好咯，你落𠊎這 comment還有得紅包啊。算𠊎阿龍盡好咯啦，你落𠊎這 comment還有買衫褲兩身分你啊。撇晒你定 blokir 忒啊。算𠊎阿龍盡好咯啦，還你落𠊎這 comment還有買兩盒水分你食啊，過年啊。算𠊎阿龍盡好，還買 sepatu 垃圾个分你著啊。撇晒你定 blokir 忒咯。Berarti 𠊎个 jiwa besar 恁大啊。𠊎个 jiwa besar 就恁大，𠊎樣曉用佢啊。你食酒，𠊎還買酒你食啊。對你 comment 都一年了啦。都 comment 都30步呀啦。你問阿妹隻紅包啊，你上來，𠊎就分你紅包。無騙你啊，你無鐳，能夠你無鐳好上个啦。𠊎話分人去幾百五千，你帶搭搭是上來領你紅包啊，減衫褲吧，添半兩隻，要好𠊎。你愛阿妹尋啊，愛阿妹尋樣个朋友家。你愛阿妹尋樣朋友家講。Berarti𠊎知你哇，你比𠊎有個巧啦。𠊎毋係拿你哇。𠊎知你比𠊎有個巧，makanya𠊎樣曉 salurkan 這樣个 bantuan untuk 你啊。係講𠊎毋知你比𠊎有個巧用呢，ndak mungkin𠊎曉分你啊。Karena sesama自家ada rezeki, saling berbagi untuk dengan yang satu dengan yang lain，這毋會salah。𠊎毋係hina你啊。這毋係𠊎hina你，karena𠊎个perasaan𠊎試著你比𠊎較強。Bahkan毋係dari你个人強，dari心都還強啊。Dari心都還強，jadi𠊎吹過你啊。因為到了，因為到你比𠊎用心啊，你blokir𠊎該下，該下無donatur。對𠊎來分你講donatur个生事。𠊎分你來講donatur个生事。𠊎行啊出來了，𠊎多朋友个人的，𠊎會時講donatur，毋donatur來，你問到𠊎像該兜人樣形無？你問到𠊎像該一部分人樣形無？無人分佢，佢就無食哦。無人分佢就無飯哦。想啊，背先。𠊎洗行啊，背先，食了洗淨來。你blokir𠊎。分comment你comment，comment多多去。啊，佢無看新聞，看下新聞个。啦啦啦啦啦啦啦啦啦。好哈。你講，你講阿龍村你安了WiFi佢識講，講佢無本事辦WiFi哦。識講佢無鐳好辦个WiFi無用啊。Terkecuali WiFi咧macet了啊。Macet dari个pusat哦啦，正無好用个啊，正無好用啊。識講，哦，毋好，毋好。辦WiFi咧，用啊，死啊，lalu个个咧咧，識啊。𠊎想吂識啊。𠊎想吂識啊。𠊎WiFi安到幾年咯啦。安到幾年咯啦，𠊎吂識講哦。Kawan，兩萬个咯，WiFi帶我兩萬，兩萬，兩萬。雖然自家kampung肚裡歇到啦，雖然自家毋係住樣啦，tapi bagi𠊎班咧細住个，咧細住个，有兜人係，有兜人係佢，買都分人剪手啊，無人共佢辦，分人剪手咯。咧，我兩兄弟叫叫𠊎穿2年零哦，我都2年零哦。這turbo啊，turbo个WiFi啊，A呀，叫A呀，佢个就A又B又C。你可以20隻電話呀，可以20隻電話，masalah你愛用這WiFi，來分人用啊，分人用啊，你做你用啊。你做你live啦，日日了，暗日夜live啊，講無人罵你啊，無人講你啊。所以biasanya live恁多人來，該無paket个人佢就來這啊，佢討WiFi。Untuk看YouTube啊，看麼个東西，靠電个清清切切啊。像該兜人佢个WiFi係9點鐘辦哦。Tapi𠊎這兜𠊎毋識啊，用燒人鐳，𠊎毋會。Biasa kita sakan hi untit yang lumpong hanya wifi kode yang dah. 佢講你聽1點鐘5000佢講。23年搞𠊎都無講收个鐳啊，23年搞𠊎無收个鐳啊。你做你節啊，節到該暗你轉，你想你轉你乜轉。你想你該門背睡天光，該搞WiFi搞天光，𠊎都無掉人轉。該別人你都轉，你乜有搞？因為𠊎無分个password，無分个password啊。啊，踢分球啊，踢分球佢macet到了，這個換下个password。因為恁多人用用了該下，jadi踢到了个tampungan个，這個分洗錢个樣，洗錢个分落個新password，个人愛落，愛分搞，乜可以搞。因為自家話，毋係講免要，tapi自家心會翹樣个啦。Bagi𠊎恁閒个生事，恁細做呀。Bagi𠊎啦，雖然𠊎毋係大伯萬子个啦，tapi bagi𠊎樣个生事話，恁閒恁細做呀。該日逐日正兩三百千个東西啊，該日日日正幾千噸。所以上下𠊎出門𠊎無麼有入過打，上下𠊎有入。因為自家出門，自家毋係講出，幾隻日，幾隻日啊，毋係講幾隻禮拜。該後日轉下你都有WiFi好搞。你个鐳，該鐳自家untuk pet用个，雖然毋係恁貴，該paket毋係恁貴1萬盾，tapi該1萬盾juga自家可以untuk分細婦讀書啊。Mun kau keluar, langkah dari rumah pasti engkap gonggong. Lau kau poi, ya waktu di rumah. 𠊎有盡好笑，樣落來細人講話啦。該細人講話啥事，盡好笑。𠊎笑叫，日頭跌頭笑啊。Jadi今日到咩啊？今日到恁生氣。Tapi𠊎笑佢電視，笑佢牙，你个樣。哎喲，自家笑佢牙啦，自家笑佢電視，無必好講个。你話你兩萬後做大頭路个，你兩萬後做𠊎rakan bisnis樣形啊。𠊎兩萬後開開lapangan kerja分你，講欲翻三到四，再講到尾，講來講去，再講到尾。𠊎講電電視機个尾啦，berarti你話細人話你往後做大頭路，兩萬喊𠊎開大頭路呢。兩萬𠊎喊𠊎開隻大頭路呢做樣形啊。Paling你後來你該種鴨好呐，該種鴨該打無錯啦。過來你該對無筆，對無筆，你細人做麼个呐？這做這種生事哦。你無論𠊎笑你，你都恁厲害哇！𠊎笑你電視啊！𠊎笑你牙，𠊎笑你牙大電視你哪啦？你看𠊎愛對人，等𠊎愛對人啊！𠊎講話愛有隻意思講咯，愛有隻menyatakan个kebenaran个，𠊎敢講。像這種現在細人話啦，樣講出來細人話啦。𠊎有tanggapi你，tapi你感謝𠊎。咱都到今晡日，咱叫到今晡日啊，你還看到𠊎live，你還有來komentar。Berarti𠊎咧，哎喲，𠊎恁，𠊎乜habis minum。Jadi該有配jago kandang gonggong tiap malam ya。這樣形啊，這細人子這樣講話。Jadi佢曉寫到曉跌落來啊，這裡个機會。哎，又開沒有？ Itu aja sih komentar untuk lebih 較真來，較pedas來，sehingga了，𠊎曉tanggapi dengan serius yang ini. Jadi無多多滴滴寫，摎𠊎師傅只用讀無書樣啦。你比𠊎妹，𠊎妹有較真過你，比𠊎妹啦。Jadi berbicaralah yang sedikit pedas yang ada. Ke bumbu ah, juga bumbu ah ya, juga rasa pedas, asam yang ada. 無像樣多多滴滴了，恁membosankan啊。十分membosankan樣啦。Jadi mungkin這樣个了，mungkin 酒仙咯啦。你酒仙hanya曉講咯，這个兩三句話啊。你恁對你乜睡目了樣啊？你無理comment，恁多硬硬了，無人揹你背，無人揹你背，無人揹你強，無人揹你真，始終愛分人笑你啊樣啊，始終愛分𠊎阿龍親笑你啊，始終愛啦，始終愛。始終來𠊎看到了，恁membosankan啊。Belajarlah lebih pintar lagi ya. 你知道，會使𠊎做師傅樣啦，做你師傅啊，你敢敢識佢阿龍親師傅樣啊？ Yang terimalah saya sebagai muridmu yang na. 你用寫个aja。該還分你大紅包欸，還分你大紅包啊！無乜有人comment哦，Tampalak無理哦，Tampalak無哦，Tampalak有力哦。你比Tampalak呢，Tampalak有較真過你啊。比Tampalak呢，Tampalak還較真比你，比你一流啊。係你愛坐呢，愛坐Tampalak。愛坐Tampalak啊，陳雲輝啊。Dibandingkan坐你用電視機啦。佢都係比你話佢較真啊。𠊎乜嫌你話，你个東西𠊎跟menanggapi dari佢个ketikan, dari佢个意思講咯，佢个logat pembicaraan恁樣啊。Jadi你搭地人分三多四，識曉講个兩三句話。Coba你去曉搣𠊎樣形傷心、激心、壓到了樣呢啦。無寫个兩句話恁bosan啊。該你寫个一兩下會blokir咯。你分寫个一兩下，你會blokir咯。Blokir你一下樣呢啦。該𠊎知道無？愛開你，該𠊎立好了。𠊎無立了，𠊎禁了立，𠊎開你樣。𠊎恁bosan樣呢。無對手啊，意思啊，無隻對手啊。你上啊立，你毋敢上啊。上了無講話，常常你就嘟。Jadi，你都老人家無？無客亂啊，無客亂个人啊。都成日comment咯，tapi comment咯，細人會啊。你話像麼儕樣哈？Kurang lebih話像阿鳳Johnny樣个啦。Kurang lebih啊，用電視機啊。該新聞用搭地搭地人咯。你搭地搭地人啊，日前你用搭地搭地人啊，人是講聽得搭咧都係口子人啊。你口子人能吐無書个人啊。正無用搭地搭地。該真正做頭路个人，佢無用搭地搭地吧。真正做頭路个人呢，佢無用，講話用來翻三道四，搭地搭地，水木無樣哦。ada點讀呢，點點滴滴个人个komentar，因為哦，少做自家都還愛，還恁多生事自家愛搣愛做个啦。Jadi自家毋曉得，你都答對人講到尾。牙人牙人个啦。恁盡哦，今日無人入，今日無人入恁盡哦。好咧，求你講，就現實哦。本點哦，1點哦，你哈，今日我都semuanya ya。Jadi無麼節目好發啊，無麼juga，無麼juga好分自家bahas。Jadi kita sa udah damai ya, syukurlah. Syukur因為到自家毋使有saling menjelekkan，毋使有juga saling menjatuhkan樣。都買自家講一個alasan呢。Sebenarnya𠊎講自家這客家人最衰過个人啦。無擺係客家人啦，memang衰運得無錯啦，無錯个得前啲幾多百年前个時候啦，中國跟恁巧个地方，中國啊，都係恁巧个地方。Jadi中國个時候perang saudara啦。Perang saudara意思講該隻世界混亂。Jadi這個時候，毋係salah在dinasti清个哈啦，dinasti清个啦，秦始皇做皇帝哈。Jadi講到這毋係錯个事啦，自家客家人都毋係錯來个。無錯，在大公船个歇來啦。該啲，往擺這客家人蠻多啊，也500零家家都毋係少啦。Jadi，阮兜客家人係往擺到這下咧，定sasaran empuk个人啦。意思，你知講我哋講sasaran empuk，dijadikan一隻kambing hitam个人啊。走到這啲，佢聽个荷蘭船來啊。該sebelum吂羅芳伯時，該客家人往擺時先有來這尞啊。佢還啊，這啲在這個印尼還kerajaan啊。Sampai佢來這做生理。佢來這做生理，過了，啊，這儕个，啊，這儕个memang這儕，這個這儕个，這儕个無，這儕个地方恁好歇到啦。自家恁多人人搶个地方，因為自家這地方跟差毋多paru-paru dunia啦。土產也恁多，金筍也恁多，魚也係恁多，這藥方又係恁多啦。自家這個客家人係在該溫室，中國溫室，中國山妹自家係算到中國个垃圾哇。自家有個垃圾个樣啦，tapi佢自家毋係講這兜功夫好堅決呢个啦。該真正个中國人跟像這下，佢个pimpinan，个習近平啊，啊，該都差毋多真正中國人嘛，該都紅山風氣人嘛。係自家這係落個阿里山樣形个嘛。你係去該中國个，你講這客家話樣个，在大陸啊，都袂得啊，啊，到你个該一部分个講，講差毋多功夫个中國人功夫个啦。其實無tanggapi自家，其實知自家山尾老。Karena自家客家話咧，佢用个論無買有人信任咯。自家memang垃圾哇。Tapi自家中个啦，你看啊，你个跟哪一啦，過出年啦。佢个alisan个啦哇，佢juga係unlai，cuman佢先來出列Kalimantan啊。个alisan啦，你看佢个batik，个這个印尼啦，就个毋知佢有百超年个哈。𠊎先拿去尋，尋來對啦。Ternyata个nenek moyang吧memang中國來啊。佢中國佢毋係dari个pusat kota來，个山尾unit來啊。老啊啦啦哩的去un Putussibau unit樣啦。像你去Putussibau，可能10個隻點鐘，老中國去alisan，毋係加10隻點鐘啦。Jadi自家講到山尾人嘛，自家講到係自家山尾人嘛。Jadi中國个這時候艱苦哈，perang saudara dah。Sejak个kerajaan dinasti Qing跌下來ada，dinasti Qing ada。个秦始皇做皇帝个這時候，个秦始皇做皇帝係恁壞啊，恁kejam啊。佢愛放个萬里長城啦，放个隻萬里長城，个人係食吂到啊，kerja secara paksa，攏分中國搶啦。中國搶。這个人民做分國家，過了，想說會做王了。有兜走，過到去新加坡个。Jadi，有啊到，西加里曼丹啊，西加里曼丹，你隻Kalimantan Barat哩啦。Jadi，往擺會上山去pangkat un。往擺荷蘭船kan落到pangkat，新橋都有用啦。Jadi kita satu來到這berdagang，berdagang啦。啊，這儕係个pribumi係memang个過去人先來了。个過去人juga係dari Unsak來个，係咩？个年代這隻pulau係吂有人講哦。係𠊎看个sejarah了。个sejarah往下往下了了。所以有兜過去人你看靚靚親像唐人啊。个在Unit Alisan來个啦啊。Alisan毋識來啊。有兜過去人係落个荷蘭書剝皮樣个那个，雪白。佢愛un啥个咩哦，蘭達un个啦。過了个batik，𠊎哪會分satu kan啊？一樣樣啊，吂知啊。Berarti个幾百年前呢，佢就terkait到啦。佢个leluhur呢，生生Unsak來，个樣來pungkiri，因為dari个batik个毛了啦，个毛个多，个batik啊，个啲啦。啊，這下佢都啥个無土落个，佢無哪去尋，無哪去跟尋，無哪去對。Jadi自家个祖祖啦，像自家客家人个祖祖，juga毋係中國un來哦。佢係中國，tapi中國山尾啊，係嘛？無錯，無錯，Unsak來。Jadi自家地方呢，客家人地方有啊。佢毋係講這兜意思結呢，講這兜功夫个啦。Tapi佢memang khusus一隻客家人个島。講這个客家話，warga Tionghoa，kampung Tionghoa啦，其實Unsak忒啦。年初19啦，這sastrawan最尾樣來，算到尾來啦，這還無這羅芳伯啦，有啥叫啥講羅大伯啦，經過尾來哇。這唐山人係先來哇，dibandingkan這sastrawan哇。Dibandingkan這sastrawan。這羅芳伯跟羅大伯，老大伯，過了，佢三師兄來算三兄弟啦。都一隻都安到林頭乾。林頭乾个王三發。所以啊，你佢會terbagi到佢三隻地方，三隻鄉，三隻kerajaan。往擺佢還在keraton呢。你西加里曼丹个過出人有个，佢有隻kerajaan。佢个kerajaan在新當。你下都還有佢个tugu个時候呢。Jadi佢个kerajaan pun佢个sebelum mang Majapahit个啦。Pun佢个sebelum mang Majapahit个，pun个半島啦。這過出人个kerajaan。啊，莫叫到講到荷蘭時代啦。荷蘭時代，也這个印尼个時候，佢過出用到做自家个人个荷蘭。意思過出用到，毋係講兩班過身啊樣啦，過有好作用个樣形啦。荷蘭人都用自家个人啊，就用這sastrawan老大伯啦。老大伯kan有个地。Jadi，佢三儕來，一儕menguasai這个pesisir pantai吧。一儕menguasai都在這个pegunungan啦。一儕menguasai都喊到這隻東板路。東板路dari Samalantan, Jira,趕到東板路。Jadi，往擺意思這都還在印尼世界吂獨立時个，講吂獨立。Di bawah 45年个下，講到啊，意思講到了。Jadi，這林頭乾都在松古文化，所以松古文化佢都，佢文化人嘛，初到啊，佢知佢个名姓，這个過出人係有姓，佢姓林啊，這今晡日个子公頭啊，林頭乾啊，可能這出啊，毋用出。佢會發144樣啊，像該過出人个會發最多个啊，dibandingkan客家人、番人、麼人、麼人樣啦。最多口話好講个啦，麼个話都有啦。這个過出个口話，你算佢个suku啦。意思佢買買買樣形个，像這个地kan hanya這兜sekadar這个地。佢有Belarak，有Benapek，毋知麼个Kenayat、Bekati、Benyadu、Bangahe樣形个。Jadi，該時這个hanya知道佢一滴个。Sebenarnya嘛，佢係幾百樣，佢bahasa啦。毋係幾百樣，百個樣啊，144樣个bahasa。變樣个真正个呢，个真正个，𠊎就知道，dari這Landak文化來啊。因為个Landak个啥个，像該兜跟佢个pecahan了，个peranakan啊，毋過，這个真正阮Landak文化來个，在中國个子公頭，在中國阮个子公頭了阿里山个啊。啊，該都个真正个啦。像這兜有兜佢kan也開pemekaran樣意思啊。Jadi這人个數忒多了，佢來pecah，pecah pemekaran。豬豬老大伯udah jadi presiden Singapura jadi maju. Cucu cicit lo, cucu cicit lo大伯udah jadi presiden Singapura jadi maju. Jadi佢个tempat咧，係講佢真裝个呢，𠊎拿來gabungkan啦。啊，你跟个batik一隻幾百樣，幾百樣个batik你想个。佢每開，像你拉拉哩个地方，佢一隻kampung係各樣batik啊，其實毋係全部batik有一樣啊。你看你蘭達个batik都有好對。你蘭達个batik佢有好對像中國个啊，中國阿里山个啊，該都無好對哦。該个gambar，該个seni啊，bahkan該个衫褲啊，一樣樣，該个manik-manik啊。你看該个蘭達阿希拉啦，阿希啦，該人个衫褲，佮該人貌咧，一樣樣个中國个，你看真真个。Nyaman lah, sudah cair 5 juta. Nya dari Aceh HK. Jadi, nyaman lah. Nyaman, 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 ndak nyaman pun mau dinyamankan, nyaman. Jadi,𠊎講這个，上下係个講啦，你講這有好對，你講个無好對，berarti kan騙人个。Jadi，這kesultanan，這个kesultanan在這300歲了，佢juga係唐人，這唐人落回教个啦，回教唐人差毋多。這都安到Bangsawan。這kesultanan，你看，最先mendirikan這个kesultanan个唐人。唐人落回教做烏袍个，這都安到Bangsawan。佢姓王人。你這都，這老大伯kan姓羅人啊，樣啊。你林頭kan姓林人啊，樣。Tapi jatuhnya全部交到這个高出人佢兩儕，一儕交番人，這番人係dari Brunei來。番人dari Brunei，自家這客家人dari頭先𠊎講个，又毋記得去，沒錯啊，沒錯來。佢个高出人咧，dari个阿里山毋識來哦。Ketika這隻Pulau Borneo還吂有人落个下咧，佢个高出人最先來哦。高出人merantau咧，先落這隻pulau啊。該老人家講，這係運煞忒到無頭，也毋係，kan已經幾百年前个事情，自家juga毋知啦吼。Jadi這pulau都還吂有人，還吂有人忒，人數吂有，係往擺人數kan無恁多時。Jadi佢兜儕起落這隻pulau啊，mungkin這pulau kan大山場了juga。就係起起這儕，樣个開山，起這儕忒，樣叫這儕忒到無。忒到無去起起這儕。Jadi，佢緊忒緊久啊，都這兜種師傅，个這都緊多緊多个人嘛。Selanjutnya，該兜人个地方忒到無去走來這，老自家。Bugis攏了。老自家運煞，中國運煞忒到無了。該中國个知識係有作戰啊呢。作戰个知識係有，各人國家都苦啊，愛妹啊，有死啊，轉這儕來吧。Jadi有啊，會好去有去，啊，會有好去有去。自家這中國人全都去新加坡啊。毋係中國人，毋係錯人。自家這職工頭咧，過多去馬來西亞、新加坡。Jadi運煞个人，差不多，你看，在馬來西亞个蘭桂係差不多係唐人嘛，運煞係唐人行前嘛，在馬來西亞，个蘭桂蘭桂啦，這兜三成三成差不多唐人嘛。無，這兜人全部滿人啊，這客家人全部滿人嘛。有一個佢講出个口話係有兜像咁樣，潮州話咯，潮州話个潮州話有个毋係這儕咯，毋係。恁樣潮州人毋會使啦。中國有个有潮州人，佢有个係溫莎來个。佢落用个落新加坡恁多，潮州人真多啦。落坤甸了了，用蒙擺啦。講蒙下蒙下。係sebenarnya自家這幾十人差不多都dari中國來个。潮州人乜dari中國來个。中國話terbagi恁多juga bahasa啦，叫三妹三妹啦。人叫三妹三妹係有高出人嘛，自家咧juga termasuk高出人。自家中國个高出人差不多，中國个啦。自家中國啦，你莫講，自家嘛學講人啦啊。Tapi自家話sebenarnya自家juga垃圾嘛。你去中國，你講你kalau你毋係豐溪人，佢無信任你，佢講你無錯个啦。你係講你垃圾哇？像个阿里山个馬薩克曉講，佢在中國个講婦人那樣个啦，意思啦。佢溫莎人juga接佢三妹人啊，自家juga分人家接三妹人。𠊎聽佢兜儕講，係个無錯个啦。Dari中國个pusat kota去，還愛日冷去啊，狗人啊，日冷啊。特別个狗人啊，三妹哩，三妹哦，還愛過大江啊，過大江還愛搭船去啊。係𠊎看个YouTube个啦，𠊎看个YouTube个，都愛該儕个地方，到這下還無maju啊。到這下咧，還無maju，因為該地方个政府啊，dulu tentara Jepang mendarat Tanjung Batu, pemangkat pakai kapal besi panjang 20 meter. Pemangkat，係佢个大船無作戰。往擺个啥物，無識講，做麼个大船對不起哦。過了有上高咧，都有个有條，有條个日本船，過荷蘭船有个有。該个你大江啊，該條上高咧，都大江啊，小船出去海啊。過了咧，pangkat你知个，該日本个船，該大鐵船，往擺毋知咪幾多十年前呢，至少mungkin自家有个吂樣啦。Tapi𠊎識聽有儕講過，在日本船个放到，用係那意思啊。該大鐵船啊，tapi這下係無法了，分人家奪手，奪來錢个落錢个咯。你係有影个。往擺該有人修鐵个，這个鐵个深啦，該像个去Belitang啊，Belitang啦。該Belitang有幾重咧？落到土岸大啊，你相信無啊？該meriam raksasa，Belitang个啦。該kantor都還有，該荷蘭修个。荷蘭修个kantor，jadi咧荷蘭人kan來這幾十年。叫啥講幾百年，係sebenarnya無幾百年，幾十年啊，30零年啊。無講過幾百年樣形，有兜人講300零年啊樣形。係，該kebenaran吧，吂知無幾百年佢jajah這兜，今年這兜正30零年啊。佢毋係jajah sebenarnya，佢話落來這做生理啊。佢落來這做生理，佢撿這土產个話，撿金啊，有荷蘭人，荷蘭人係真厲害哦。所以該荷蘭人佢會，該荷蘭人啊，佢會滅一開，意思佢都毋係講作戰樣形來啦，係無？佢都係講，有啥講kerja paksa呢？Sebab Holland係無意思講咯，mengadakan這个pekerjaan paksa secara paksa樣啦。Jadi佢檢測个咧，印尼人做penerjemah啦，angkat佢做mandor。該荷蘭人係有分人鐳做事哇，你這無korupsi哇。分你兜人民个意思講咧，兜人呢，佢敢檢佢做mandor。Jadi佢無分佢工錢啊，佢無分佢pekerja个工錢啊，sehingga佢兜儕來个荷蘭人咧，來个荷蘭人都喊人家做事kerja secara paksa樣。Jadi人民咪memberontak咯，memberontak爭佢啊，對佢啊，其實咧，荷蘭人恁kejam，sebenarnya毋係kejam啊，該荷蘭人到今下都還好。荷蘭人話到今下都還好啊。Jadi這還無一個kesalahan fatal啦。到底係咧印尼korupsi樣樣啦。該鐳吧佢有分，tapi分這个mandor-mandor食忒啦。佢殺你兜人个鐳啊。做路啊，種jagung啊，種，無愛做麼个路，路面啊。Jadi佢makmurkan這兜人民juga無擺啦，个荷蘭啊。Kalau佢愛這兜menetap這，佢真無佢就愛這儕做恁多。佢suka到這个咧Indonesia地方，个石、銅、金，麼个東西都有啊這兜。就係了，這个咧人恁多，真好啦。最真个往擺咧，就係客家人。最先行落對荷蘭个。Asli Pertalite 4000. 最先對个荷蘭係个客家人。自家客家人呢，佢無麼个登陸啊荷蘭。到這下自家客家人都無麼个登陸啊人啊。該天嘛分這客家人嘛memang啊，這世界裡新起來啦。新起來佢做隻樣个，做隻厲害人啊。咩客家人很厲害啊。該阿拉地方啊，無客家人啊。阿拉這dari kerajaan个之前都有客家人哦。該Panglima Cheng Ho啊，該邊客家人。該係運上來个，中國運上來个。還kerajaan啊，這个人來了了。講這个人嘛無哪裡，無哪落實啊。Memerdekakan，這个memerdekakan，這个deklarasi啦。這个印尼獨立啊。客家人食最多个。菜鳥仔多，客家人食最多个，係真荷蘭个哈。Tapi自家無落sejarah，自家本來先起來，因為自家真个時候，自家跟豬油麵，因為咧，殺豬肉个。Jadi，該个人佢尋著佢先起个人來用。Padahal自家个人个pengorbanan恁大juga。自家个人个pengorbanan咧，你勤勤練，該哪diakui啊？該往擺上行上行了，你看，你想幾好啊？兩百萬厲害，自家个人，該老風吧。有名个啦，就先炸了个越南樣个啦。你先意思講到，撿起佢有名个啦，撿起佢有名个啦。這老風吧，林和健啊，王三發，佢本事，佢本事炸你幾隻地方咧，西加里曼丹未炸走。佢係做大哥个人嘛，這客家人係做大哥个人，你敢若敢無這樣个天意啊？ Lah, sudah. Rambut orang Tiongkok. Kenapa depannya separuh botak? 這个時候係𠊎識聽到，並無變个呢，並無變个个時候，講到，講到个時候，功夫大會啦，功夫大，功夫大會。年代，年代自家个人memang做到並無變个。自家个人用來啦。 Sing dari Hakka asli。 自家人memang有衝炮，往擺，往下對个荷蘭memang有个煮。自家个客家人用个竹，用个竹原來小尖尖个呀，用个竹去做燃料啊，連个荷蘭人啊。因為自家个人嘛，無愛分人tindas个人啊。Makanya佢兜儕先開小隊吧，自家个客家人先開小隊吧。Jadi佢兜儕啦，有隻貨，有一隻貨咧，這唐人毋知安麼名去。Jadi佢帶這兜，這兜還無這个warga啦，會對這荷蘭啊。Jadi這个，這个開小隊呢，對到45年啊。對到45年啊，實緊係毋會打輸啊，這荷蘭毋會打輸啊。這个還無聯合國啊，聯合國本來印尼獨立。這因為就係自家來講，你用竹，佢兜儕用bom啊。你用pedang啊，佢兜儕用銃啊，mana打佢贏啊？Mana曉靠，靠个荷蘭，這个荷蘭有个咩L啊？Belanda咧，咩L人啊？Tapi sebenarnya kan，你講到佢兩萬打贏个。佢撿金啊，這金分佢撿个毋知多了啊。佢，佢跳夠了啦，佢mundur啊，mundur secara teratur啦，荷蘭啊。過了這个PBB啦，這perserikatan這个bangsa-bangsa。Sehingga好夠了意思啊。分這印尼去獨立了，佢管佢个國家，這佢个國家。Jadi因為荷蘭未轉了。Jadi佢做開分佢kenangan啊。Jadi sehingga這个印尼曉kenang到這个荷蘭啊。講𠊎走了，已經完全你這个國家。𠊎做開意思講，untuk鬧熱个啦，分你兜儕。無擺後尾講有cermin啊，講。毋會講Oli个生成啊。佢做開17 Agustus啊，分佢開始印尼獨立啊。該檳榔樹啊，佢來過了个研究去，簡單話，佢來吊了裡頭腳車啊，時時鋪別衫褲了呐。Jadi係，這個咧，印尼人這個名字kan。Jadi該兜人乜係看鬧熱咯，意思就看masa pun時尚。Jadi本日來上啊，上到。Tetapi該兜荷蘭人啊，佢兜儕看鬧熱咯，佢兜儕把个金出啊。个金啊，分佢把講幾百萬啊，佢把轉去荷蘭去。把轉幾百萬个人啲啊。毋係到今下乜有17 Agustus。先講印尼獨立，但印尼也無獨立啦。這聯合國分印尼啊，聯合國分佢去deklarasi，分佢去merdeka。一片啊，也都有啲。一家一片啊。你乜佢一隻等一下負擔，可以打千千萬萬个啦。你仲愛注意打一樣。你用用愛分，無擺分你所發个啊，毋愛分。Sebenarnya hiburan orang Holland biar orang jatuh mati. 毋係。佢話memang愛把个金出。Jadi這聯合國啊，佢最慢佢分佢話，有17啊，日都使啊，17號日又使出咯。Jadi分這個印尼意思講到咧，分佢去獨立了，但佢講个，佢个國家無像佢个東西了樣。又使有个你恁久了，幾十年了，樣意思啊。Jadi咧，荷蘭班乜開咧，上班乜流數。Jadi盡多人鬧鬧熱熱，盡看盡破手，盡歡喜啦。該荷蘭佢乜，無擺佢跟荷蘭佢用个相啊，該荷蘭相啊。該堵落來，落完出，落完出，有三個攞到个衝炮，到買東西啦。吂知个金堵落啊，幾啊，你來你四Kalimantan你得啊，為得有个荷蘭空个做金，佢轉落个腳邊係啊。結果啊，佢撿金个啦，從你係个係撿咧，佢四十四十嘛。結果啊，大哥啊，你無，佢撿啊金，佢撿个硬幣，硬幣大窟大窟个。Jadi佢在个荷蘭人轉，該兜人乜袂現時啊，佢分佢个物流數當高个啦，掉多多東西啊。啊，無人去pedulikan bahwasanya該一日啊，佢撿啊金撿出去啊。Kalau tiga desa tu樣个啦。這金講百萬啊，你把仔哇？結果無嘛了。老在Gunung Serentak了啊。在這alam个。這個bekas嘛還真多。佢無擺用个鐵去做，用个家產去包。佢有个alat deteksi untuk來尋金个。佢知个金嘛會kumpul到，佢撿个，佢撿个induk-induk啊。像這個kan撿个，佢咧買什麼？个garis啊，个金路線特別細細个，佢撿个大大个。40，哦，个金路像个轉法樣个呢，40 kali 40个，你想啊金。係講到咧，你往擺，講了，火星在往擺。Mungkin呢係講這個方法。Jadi，上個耶穌，上個耶穌，你叫你，都每個人，有个人佢把刀跟把蠟跟狗樣啦。Tapi佢講出來个話，經典个先知在樣。佢maksud个，佢等於割死个樣。叫佢把个刀把蠟跟狗，个意思係佢刀合个啦，係吧？佢刀啊，佢刀合个啦，係。佢刀合个啦，刀攏个啦，佢意思割个鹽片，割个樣。佢maksud都恁樣係，tapi佢kan先知在，就恁樣把刀毋會割舌嘛，就毋會佢講。Tapi佢講佢毋會啦，就變毋會嘛。佢rencana係佢等於割死个樣嘛。Tapi佢kan先知在啊，先知在係無仙人啊。Orang titisan啊。因為你這個人嘛，識今日行个東西吧，就講你吧。這個人啊啦，子貢佢做罪節啊，子孫來擔罪啊。無希望擺。講希望擺唐山人啊，啊，你人被打烏烏青啊，一個月打30啊，佢每年來去一隻雞啊。願意做男，像个鼻煙一般呢，鼻煙過了五步啊，你跳个擺五步會分你。因為往擺跟自家客家人做幫，你係Kalimantan啊，佢頭下頭下啦，唐山人做幫啊。所以你啦啦你對𠊎歇你位啦，就公司把你，你就全部唐人鬥。佢吂飯碗吂裝湯呢。佢連人全部歇在東南啊。佢吂demonstrasi个時候。佢連人全部聽，佢連人做往擺。跟你斬樹斬樹。佢連人講清楚就往擺。你煮酒會毋會拿來呢？這係唐山人乜个吧？你个人人常常煮酒。往擺係个人煮酒啊，含个人撞啊，撞火啊。一夜撞天光啊，撞目珠還，撞目珠還腫啊，分火按漚了。佢本佢生生台酒難轉，又生一兩條五步，含佢轉路啊！你無protes，protes定打。你人無擺成熱鬧啊！千百三年了，千百三年啊！所以咪有講我多嘅啦。第二個出銀行啊哥，你个咪講騙你个，連人都還生，分佢打了，人就還有。就唐人無辦法个。𠊎老實講一趟啊，佢都係講，biasa佢都係講𠊎聽啊啦。Biasa kan食了酒，講對應酬往擺往擺兩擺，𠊎燙手佢都毋會做麼个啊。你袂往擺个燙你就恁壞了，𠊎講，燙手佢就毋會做麼个啊。又無人講，又無人講啊。佢無人講，你講。你毋係講騙你啊。你說錯了，你講叫啥喊黑我啊？𠊎樣講咩啊？Jadi，該隻蘿蔔咧，𠊎不會係蘿蔔講來聽个咧。Jadi，往擺了，牛了，唐人了，愛頭那累累行過，愛洗幾多个。係講無洗幾多个啦，變一下腳尖上下，洗幾多个還等退休去啊，一下腳尖啊。自家个人打死个人真多往擺咯。啊，死个人啊啦，毋係少啊。Jadi有三隻人過你，佢講來聽啦。叫兩班兩班對應處，用食了酒啦，kejadian dulu-dulu，用兩班兩班demonstrasi。Kan ndak apa-apa, bunuh semua, potong semua, ndak apa, ndak jadi masalah. Kan langsung用藥啊，你嚇到啊！意思講，講過去事情樣个啦。啊，燙手佢一隻都毋會做麼个啊。你像你到啥kampung肚，你咁樣講，毋應該講嘛。你langsung transparan樣恁樣啊。你毋會講，你都毋好講啊。等你像你毋會講，無擺過去時節，你都毋會講這個。等你會講啊，人死又就根本人就講欠个生死啊，該過去个事情咯。等佢會講啊，𠊎講，佢毋會做麼个啊？你講佢毋會做啊？係無啦？老人啊，就用恁个。老人啊，kampung肚个人啊，啊，老个kampung，就用恁个啊，佢嚇到个，佢用毋會啊。Tak apa-apa, saya ndak keberatan，佢講，bunuh dia semua ndak apa。燙手佢毋會做麼个啊。該sebetulnya佢隻罪惡啊。該罪惡往擺自家老人做出來啦，濟公頭做出來，你濟公擔啊。年初一九時間到了啦，你還無天保人啊。年初一九時間到嘛，udah sampai啦。你還無ganjaran harus ditanggung dah. Di開ganjaran tabur tuai ditanggung dengan anak cucu啊。你無擺老人頭分拍殺人啊。該bangkai yang kita sa pemain kasih kota bangkai哇，一條海把死蠻多人往擺啊。這個人是命殺个人，暗殺。潮州人還怎麼這樣想个？夠壞啊！潮州人啊，還怎麼這啊？往擺這個人跟潮州人親呀，往擺講往擺啊。潮州人還掃帚啊。該人个幾百年前个知識係有啦。該人是毋係善人啊。欺人搶劫又係這個人往擺啊。喊你做事，你敢macam-macam，一下腳尖，你敢毋知會得幾多个跌啊？你兄弟姊妹敢來，ndak terima樣形？Masa來ndak terima，你全部摎打狗啦，打死人个啦，哪會南肚南肚去啊？該人無路順个，還講擺，bahkan𠊎買裡搭奶个，个地了，个地了，个沙龍，講擺，你唐人地。Terima kasih。係該隻蘿蔔，還生个有知。Tapi無辦法，tapi佢拍殺人个都過多往擺，這個人啊。啊，阮這個六隻安到打毛線个，打毛線，唐人大話，半下唐人个係。該奶，這個人啊，有奶，有恁多奶呐。家裡頭打毛馬咧，全部佢kuasai去，你無往擺唐人行見啊。過了還有一些，講到咧partai komunis个意思係話啦。這個時候就唐人sempat做皇后啊。烏木鏡个意思係話啦。啊，問過蘇哈多，這個人都寫手。問過蘇哈多一下啦，啊，該都天保人哦。該sebelum dari烏木鏡，這個唐人都來做王哦。Dari該老太伯个時，往擺你想佢叫百年个啦。該只時候，該老太伯叫百年無喺度，講緊會叫百年个話哈。佢个這個咧唐人做王做恁久啊，在這世界哦。Sampai到白毛時會下，本白毛時會下啦，啊，這個咧人都，這都講到老人講天收老阿發哦啦，天收老阿發哦啊，叫天保人了啊，天保人哦啦，問過這咧人，這個往擺人做王這下啊，做毋得了，問過今晡日啊，新起轉个人了這下，新起轉个人了，問个世，个世，个世世問手了。佢輸个，𠊎belum tentu佢輸个啦，你還佢跟贏手哦。往擺个這個贏手，往擺這個贏手啊，啊，毋無好贏哎。該untung banglut aja佢可以pegang手啊，成功aja可以pegang手啊。該人全部買四萬个人往擺啊！你講愛講起，叫往擺啦，好多都買四萬个呀！一手功夫，一腳愛karate啊！你敢毋知？一日可以打30啊！一日啊，可以打30啊！往擺佢都三年个做南用酒啊，無時佢咧人會食酒。這酒个美麗來个，唐山帶來个。唐山帶來个，正有歷史Kalimantan裡底正有酒食啊。啊，你Kalimantan人會曉煮酒呐？你Kalimantan人你實毋曉煮酒。這往擺，往擺。擺自家濟公頭帶來煮酒，佢兜儕樣又好食，做南轉佢食食到醉醉，佢就先有頭。講到往擺啦。